Gus Fakhrur yo gak duwe perusahaan. Gak duwe. Duwe ta? Enggak ada, Gus. Sik dadi ketua PBN wah nyaran duwe perusahaan Gus. Gak duwe. Beliau, ya saya tahu betul beliau oleh lemune tok ini. Oleh lemune tok. Mulai kecil sama abahnya sama mbahnya udah dikembleng untuk jadi ahli berjuang. Mulai kecil saya tahu persis beliau. Sering diundang ceramah gak bayaran, sering. Lah aku yang mau lah aku. Lah niki ngenteni sing ana bayarine yo suwe. Ya memang sudah dididik ahli berjuang oleh abahnya, oleh mbahnya. Ngono. Gus Zaki sampean yo mencontoh beliau. Ngerintis mulai dari pengurus ranting coba. Mulai pengurus ranting sampai saiki dadi ketua PB. Yo. Bawen dina metu siarane. Mari iki terus ngomong. Prosoku sekjene Gus Ipul prosoku. Tapi sing ngomong kok iki ya. Aku sampai bingung sekjene sing ndi. Ya karena memang beliau karib, beliau mukhalid sama Gus Ipul, deket sama sekjen. Karo aku barang ya deket. Kulino koyok-koyokan, kulino gojolokan Bu, sampai kadang-kadang lepas kontrol kula. Ning panggung nek ketemu, yus ngene iki gojol-gojolokan ngene iki biasa. Tapi sampean gak oleh gojoloki gak levelmu. Nah, kualat wong. Nek gak kualat karo arek iki yo kualat bae sampean. Lek aku yo mosok mentolo sih aku kualat. Bang foto kiyaine kok. Salat bersama, Habib. طلعت علينا من ثنيات الوداع الله جاب الشكر علينا مدعا لله طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله Allahumma sholli ala Muhammad. Semuanya saya mohon duduk kecuali Yai Fakhrur Razi. Monggo Yai. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Para habaib, para kiai ingkang tansah kula hormati, wabil khusus sesepuh kita Habib Hamid, kiai yang paling ditunggu-tunggu, yang ganteng sahabat saya Kiai Anwar Zahid, semuanya histeris. Gus Zaki, putra almarhum Kiai Lutfi Abdul Hadi yang saya cintai dan saya banggakan. Segenap kiai-kiai yang lain yang tidak bisa saya sebut satu persatu, khususnya keluarga besar Pondok Pesantren Al Ihsan Belambangan Bulu Lawang. Ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, izinkan saya mewakili keluarga almarhum al-maghfurlah, guru kita, orang yang kita cintai, yang menjadi tauladan bagi kita dan para santri, sahabat saya dan kerabat saya juga, yaitu almarhum Kiai Haji Lutfi Abdul Hadi. Mewakili keluarga almarhum, izinkan saya mengucapkan terima kasih kepada semua alim ulama, semua para hadirin wal hadirat yang hadir, yang datang dan mungkin mengikuti lewat siaran televisi. Terima kasih atas doa dan bacaan-bacaan yang kita tujukan pada almarhum. Semoga almarhum Kiai Lutfi senantiasa mendapatkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah muliakan beliau di surganya. Semoga diampuni semua dosanya oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Saya mengenal baik almarhum dulu pertama di PCNU Kabupaten Malang, bersama saya menjadi pengurus Bahsul Masail PCNU Kabupaten Malang tahun 95. Saya masih ingat. Sebelumnya Kiai Lutfi sudah menjadi pengurus PCNU Kota Malang. Tahun 95 beliau pindah di sini menjadi sekretaris Bahsul Masail PCNU Kabupaten Malang bersama saya. Sehingga saya sering pergi sama beliau kegiatan Bahsul Masail, sering kita berkumpul, berteman baik, dan saya menyaksikan beliau orang yang benar-benar mencintai ilmu. Beliau orang yang sangat ramah, sering datang ke rumah saya, bahkan saya sampai malu, sering telepon, sering datang. Beliau ahli silaturahim. Semoga Allah senantiasa memuliakan almarhum, dan semoga keluarganya dijadikan Allah, putra putrinya menjadi salihin salihat, khususnya putra tunggal beliau yang saya cintai, yang saya sayangi, Gus Zaki. Semoga bisa menjadi ulama besar yang meneruskan perjuangan ayahnya, yang mencintai ilmu, dan beliau juga ahli thariqah. Beliau rajin datang thariqah, berzikir, masya Allah. Saya sangat terkesan, saya sangat senang dengan almarhum. Beberapa hari sebelum wafat, sebelum sakit, masih sering telepon-telepon, sangat-sangat menyenangkan. Makanya mewakili keluarga almarhum, pertama saya mengucapkan terima kasih, dan kedua saya mohon maaf barangkali beliau ada kesalahan, mohon dimaafkan dan mohon terus didoakan. Mari kita kenang kebaikan-kebaikan almarhum, khususnya santri-santri. Ayo teladani beliau, istiqomahnya, wiritannya, ngajinya, dan semangatnya dalam berjuang, termasuk aktifnya beliau dalam Nahdlatul Ulama. Semoga kelak kita semua dikumpulkan Allah bersama para aulia, para ulama di surga,
bersama almarhum Kiai Hadi Lutfi Abdul Hadi, bersama almarhum Kiai keluarga Pondok Pesantren Al Ihsan, dan semua para aulia yang lain. Amin Allahumma amin. Demikian apa yang saya sampaikan. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Semoga dibalas kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Yai. Saya tidak berani mengantarkan kalimat yang terlalu banyak karena yang ditunggu Kiai Haji Anwar Zaid sudah datang. Tapi mohon izin Yai Anwar, ini sudah disediakan kursi. Saya yakin beliau tidak mau, betul ya. Jadi ini tidak usah ditaruh di depan, betul. Kalau jenengan ingin tahu, biarkan beliau berdiri sebagai teknis saja agar yang belakang tahu. Kami mohon tepuk tangan yang meriah akan kehadiran cinta kita bersama. Saya persilakan Kiai Haji Anwar Zaid untuk menyapa seluruh masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafun salihun ajarakumullah. Nakhussu khassah lil maghfirlah wal malhum li rahmatil hayyil qayyum Kiai Lutfi Abdul Hadi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'd. Sadatul habaib wasadatul ulama al-a'izza wal qurama, fadilatul habib Hamid mata'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid din wad dunya wal akhirah. Para habaib, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, Sayyidil Akh Gus Fakhrur, pimpinan dan pengasuh Pondok Pesantren An-Nur 1 Bululawang, ketua pengurus besar Nahdlatul Ulama, yang sama-sama kita ta'zimi, kita hormati, kita cintai, kita banggakan, Ibu Nyai Gus Zaki bersama seluruh keluarga besar Allah yarham almarhum li rahmatil hayyil qayyum Kiai Lutfi Abdul Hadi, semuanya yang kita hormati dan kita doakan mudah-mudahan bisa melestarikan dan meneruskan cita-cita serta perjuangan beliau. Para sesepuh
pejabat pemerintah, hadir Ibu Kapolsek bersama para anggota, juga anggota TNI yang berkesempatan hadir, tokoh-tokoh masyarakat semuanya yang kita hormati, para santri putra dan putri Pondok Pesantren Nurul Ihsan Al-Murtadha yang kita cintai, yang kita banggakan. Hadirin hadirat adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Seorang ahli hikmah mengatakan, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil. Jika akhir kehidupan manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara orang yang umurnya pendek dengan orang yang umurnya panjang. Yang berumur pendek mati, yang berumur panjang juga mati. Sing umure ndek mati, sing umure dawa ya mati. Makanya yang masih muda-muda jangan merasa jauh dari kematian, karena syarat mati itu nggak harus tua. Kok meneng? Yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus tua. Di sini ada nggak cucu mati lebih dulu daripada mbahnya? Yang sehat-sehat juga jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus sakit. Ada nggak orang yang sehat mati mendadak? Ada. Siapa tahu sekarang Gus Fakhrur masih sehat, habis sambutan enak banget, tiba-tiba umurnya tambah 100 tahun lagi. Siapa tahu yang sekarang masih ketawa, yang gembira kayak gitu, nanti masuk kamar tidur. Artinya manusia itu tidak dinilai dari berapa panjang umurnya, berapa banyak usianya, berapa lamanya dia hidup di dunia. Banyak orang yang usianya pendek, umurnya nggak panjang, tapi nilai kemanfaatannya jauh lebih besar, jauh lebih hebat daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi itu umurnya hanya 45 tahun sudah wafat. Ibnul Qayyim Al-Jauzi usianya hanya 60 tahun. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang kita kenal dengan Imam Syafi'i itu usianya hanya 54 tahun sudah wafat. Imam Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Hujjatul Islam Al-Ghazali usianya cuma 51 tahun sudah wafat, tapi manfaatnya untuk umat sungguh hebat. Jasanya untuk dunia sungguh luar biasa, sehingga sampai sekarang masih diingat, masih dikenang, masih didoakan, masih diteladani. Beliau sudah wafat, tapi semua orang mengenalnya. Sampean-sampean niki seurip meger-meger, tapi kok gak ono sing kepingin kenal sampean. Isek mending aku.
Sik lumayan sing kepengin kenal aku jek ono. Fotoku dipajang nang pinggir-pinggir rembong jek payu. Payuan aku di Gus Fakhrur. Coba foto sampean. Paling payune gawe weden tikus. Ramanipun Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hashim. Usia beliau hanya 39 tahun. Umur cuma 39 tahun sampun sedo. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Ideologi dan falsafah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Umurnya cuma 39 tahun. Tapi Kiai Abdul Wahid Hashim termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampean umur sampai dawa-dawa no 70 tahun, 80 tahun, tahu dadi panitia apa sampean? Yang ngono yang ini cuma panitia berkat ya uripnya. Panglima Besar Jenderal Sudirman umurnya cuma 34 tahun, sudah wafat. Tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Umurnya cuma 34 tahun jadi pahlawan nasional. Sampean pahlawan tingkat RT lho Kak. Jenderal Sudirman itu umurnya cuma 34 tahun. Tapi nama beliau diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol. Di hampir setiap kota di negeri ini ada jalan utama yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Ayo coba jenengmu. Kayak jenenge kandang wedhus lho Kak Payu. Kok ngenyek. Jeneng sampean nggih jenenge pangkalan becak lho gak laku. Sampean lek nang Jakarta, di sana ada 2 bandara, yang gede Bandara Suta, Soekarno Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Provinsi Banten. Ada lagi satu bandara namanya Halim Perdana Kusuma. Halim Perdana Kusuma itu umurnya cuma 26 tahun. Meninggal di usia 26 tahun. Tapi namanya dijadikan nama bandara. Jenengmu kayak jenenge Gang Buntu lho Kak Payu. Artinya begini, orang itu kalau manfaatnya untuk umat besar, jasanya untuk masyarakat banyak, pasti selalu dikenang, didoakan, diteladani. Termasuk yang malam ini kita hormat 100 hari wafatipun, Allah yarham, Kiai Lutfi Abdul Hadi. Beliau seorang ulama seperti yang didawahkan Gus Fakhrur tadi. Saya kenal beliau adalah seorang yang alim, abid, arif. 3 kriteria ulama lengkap ada pada beliau. Alim, semua mengakui. Abid, beliau juga ahli thariqah. Arif, dekat dengan Allah dan mempunyai mata batin yang sangat tajam. Termasuk tadi beliau sangat ahli silaturahim. Beliau rawuh ke gubuk saya, ke pesantren saya itu mungkin 7 atau 8 kali. Saya baru hari ini saya datang ke sini.
Sapa ngomong kebajot mau? Saya kalah jauh dengan beliau. Nah, para santri perlu diperhatikan. Manusia membutuhkan kiai, membutuhkan ulama, itu bukan hanya di dunia saja. Sampai di akhirat, manusia masih tetap butuh kiai, butuh ulama. Bahkan sampai di surga, orang itu masih butuh kiai, butuh ulama. Dalam sebuah hadis di kitab Mukhtarul Ahadits ada disebutkan, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk surga itu membutuhkan ulama seperti dulu ketika di dunia mereka butuh pada ulama. Ditenono ya, mene sampean iki BE sida nang swarga, BE sida. BE. Sampean tetep butuh kiai. Maaf. Di surga orang nggak butuh pejabat. Nang swarga iku gak butuh lurah. Gak butuh camat, gak butuh bupati, gak butuh wali kota, gak butuh gubernur, gak butuh menteri, gak butuh presiden. Soalnya nang swarga iku gak butuh stempel, gak butuh tanda tangan, gak butuh proposal. Izin Bu Kapolsek. Nang swarga meneh wonge gak butuh polisi. Apa maneh pangkat cuma kompol gak butuh. Gak butuh dan. Karena di surga kondusif. Gak ono maling, gak ono teroris, gak ono polisi tembak polisi, lapor polisi. Aman. Makanya neng swarga gak butuh polisi. Maling-maling ngono gak ono nang swarga. Nang swarga gak ono wong mendem, gak ono wong judi. Aman pokoknya dan aman. Di surga orang juga nggak butuh tentara. Di sana nggak ada pakar, nggak ada pemberontakan. Aman. Tapi di surga orang tetap butuh kiai. Jadi kiai itu jabatan donyo sampai swarga. Kon potonganmu kok koyo kudu gak trimo ngono aku ngomong. Mungkin timbul pertanyaan di hati penjenengan. Gaya apa wong senang swarga kok cek butuh kiai? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah. Karena penduduk surga itu besok ada agenda ketemuan nama Allah setiap hari Jumat. Jadi setiap hari Jumat semua penduduk surga jumpa pers. Ada perjamuan ketemu sama Allah, dan ketemu sama Allah, melihat Allah, berjumpa langsung dengan Allah, ini adalah merupakan senikmat-nikmatnya nikmat di surga, nikmat yang paling indah, nikmat yang paling agung di surga. Iku jadwale tiap dino Jumat ngumpul kabeh terus dipethuki ambek Gusti Allah, terus Gusti Allah pidato. Lho iki gampangno pemahaman ngono lho. Ngene. Hei penduduk swarga kabeh, sampean ngomong dalem ngono lho. Yo maksude koyo wis nang swarga ngono lho. Coba. Hei para penduduk swarga kabeh. Nek ngene gayahe kan koyo wis nang swarga. Buka polsek melu dalem. Cek katut nang swarga sampean. Soalnya sampean ketoke rada angel. Ruwet dan urusannya urusan SIM, urusan BPKB, urusan tilang, urusan alah ruwet. Kon meneng tak antemi sisan. Baleni.
Hei para penduduk swarga kabeh. Ya apa nang swargaku kene kerasan ta gak? Kerasan. Swargaku kene iki enak ta gak? Enak. Sampeyan kabeh nduk swarga kene iki seneng ta gak? Seneng. Nikmat-nikmat sing tak kekno kurang ta gak? Boten. Cek bragas. Nah, ketika ditanya Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku sediakan dan aku siapkan, aku berikan untuk kalian ada yang kurang? Mereka para penduduk surga diam 1000 bahasa, gak ada yang berani jawab. Klekep. Kenapa? Karena saking haibahnya Allah. Yang kedua, malu mau ngomong walaupun sebenarnya masih merasa kurang, karena keinginan penduduk surga itu dinamis, selalu berkembang, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Walaupun udah mendapatkan kenikmatan yang banyak, tapi keinginannya selalu bertambah, makin pengen, tambah pengen, makin pengen, tambah pengen. Tapi kate ngomong sungkan, isin kate ngomong gak wani. Lapo kok gak wani? Isin rumongso nek amale iku gak bejaji kaya wong bulu lawang. Wis dikei nikmat koyo ngene akeh kok sik rumongso kurang. Wong salat ya cuma maktubah iku tok. Ngono kadang-kadang sehari 5 kali didadekno 5 hari sekali. Rawatib enggak, duha enggak, tahajud enggak. Iku ae salate 99,9% ngelamun. Poso ya cuma Ramadan tok. Iku ae tepak wudu kemu ya karo korupsi banyu titik-titik. Sapa ngomong pengalaman? Iya biyen sik cilik biyen. Kaya gak tahu ae. Maca Quran ya cuma tadarusan wayah Ramadan iku ae ngelek musala sing akeh jajane. Sedekah juga sangat kecil dari nilai kekayaan. Amal gak bejaji. Wis dikei nikmat sakmene akeh karo Allah, kok jek rumangsa kurang. Isin kate ngomong, padahal cek kepingin. Sehingga mereka hanya saling pandang, terus jawil-jawilan sak koncoe. Bro, nggonku widodari ini kurang semok bro. Jawil-jawilan ngono. Gus Zaki iki yang jawil Gus Fakhrur. Gus, jenengan oleh widodari piro Gus? Jarene Gus Fakhrur, kuru-kuru. Kawani ngomong tapi kepingin. Fayal tafituna ila ulamaihim, maka mereka menoleh kepada ulamanya, mereka minta tolong kepada kiainya untuk lapor ke Allah, mereka minta tolong kepada kiainya untuk matur nang Allah. Tadi akhirnya matur kiai ini kayak santri-santri ini Mbah Yai Lutfi benjing ngono, Yai kula kepengin kerupuk opel Yai. Mangke Yai Lutfi sing matur nang Allah, ya Allah niki enten santri kula nyuwun kerupuk opel. Loh, iki kerupuk opel swarga, dudu opelmu. Ana maning santrine, Yai, Yai, kula kepengin duren Yai. Yai Lutfi sing matur, ya Allah niki enten santri kula kepengin duren. Paringi. Yai, Yai, kula kepengin es cendol Yai, kula kepengin es dawet Yai. Yai Lutfi sing matur nang Allah. Jadi para kiai itu besok di akhirat akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Kiai-kiai ning donya gak dadi DPR gak paten sampean. Gak apa-apa wis. Wis gak apa-apa nang donya gak dadi DPR gak paten. Gak apa-apa. Timbangane dadi DPR gajine gak patek jelas ngono iku.
modal kampanye miliaran gak dadi sisan. Makanya kiai-kiai sampean sojo adik kepingin dadi anggota DPR ning donya gak dadi anggota DPR gak apa-apa, tapi benjang di akhirat penjenengan semua akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. DPR nang donya jabatannya cuma 5 tahun iku modalnya gorong mesti balik iku. Lek gawani korupsi, lek gawani motong anggaran gak kira bati. Ya kudu wani, jasmas potong 40%, potong 60%, gak ngono gak kira balik modale. Krungu wonge ya wis gak wedi aku. Iku tau jago gak dadi ketok iku. Tepuk tangan lho. Lah, santri-santri DPR sampean meneh ya Allah yarham, Yai Lutfi. Lah DPR swarga iku ya tingkat-tingkat. Ono DPR tingkat pusat Allah yarham Mbah Yai Anwar Anur dudu Anwar iki Anwar Mbah Yai iki lho Mbah Yai iki DPR pusat lha nek iki ya tingkat 7 iki mbok Gus Fakhruri tingkat piro ya garo aku Gus Zaki barang iku cara DPR mbok tingkat piro garo. Lah iya tingkat 7 iku RT. Mungkin RT iku kepala daerah tingkat 7. Kepala daerah tingkat 1 iku gubernur. Kepala daerah tingkat 2 bupati wali kota. Kepala daerah tingkat 3 camat. Kepala daerah tingkat 4 lurah, kepala desa. Kepala daerah tingkat 5 kepala dusun, kepala dukuhan. Kepala daerah tingkat 6 ketua RW. Berarti ketua RT itu kepala daerah tingkat 7. Jadi sama lihat dari bojone RT nyantai aku istri dari kepala daerah tingkat 7. Allahumma sholli ala Muhammad. Meneh juru bicarae sampeyan nang swarga sing matur nang Allah iku Yai Lutfi. Santri-santri rungokno ngono iku lek sampeyan diakoni dadi santrine, lek sampeyan diakoni Yai Lutfi dadi jamaahe, sampeyan iso dadi konstituene. Iku sambung Mbah Yai Lutfi niki gadah mbah sekaligus guru beliau Yai Suyuti waliullah tenggene Guyangan Trangkil Pati yang tiap tahun saya rutin ngaji hormat haulipun, itu pun atas rekomendasi dari Allah yarham Yai Lutfi. Tiap tahun sebelum haul lipun Mbah Yai Suyuti niku Yai Lutfi niku mesti rawuh ten griya kula ngundang piyambak mboten nate utusan santri. Aku sampai ya Allah ya Karim izin aku tiap tahun beliau mesti rawuh piyambak ten Bojonegoro ten griya kula rawuh piyambak mboten utusan santrine, utusan putrane mawon mboten. Apa maneh utusan santri, rawuh piyambak yo ngantri kaya tamu-tamu liyane. Aku sik turu dinteni. Dadi meneng kowe iki, aku cerita temenan. Beliau yang seorang alim, seorang abid, seorang arif dipersilakan masuk duluan niku mboten kersa. Nggih tetep ngantri sesuai antrian. Masya Allah, tur mesti nyalami aku, mesti nyangoni. Demi Allah, kandel pisan. Nah aku petok balak-balik ambek arek iki. Gak tahu disangoni ya. Padahal lemune ngene. Kula sampai nangis. Yai Lutfi niku ya Allah tawadhu masya Allah. Jadi lek rawuh ten griya kula niku beliau memposisikan diri sebagai tamu ya kaya wong biasa. Beliau nggak mau diperlakukan sebagai seorang ulama, sebagai kiai nggak mau. Mlebu omah niku nggih bungkuk-bungkuk.
sungkem. Saya kan lebih muda dari beliau, ngono iku yo sungkem, salaman Gus, kandel Gus. Ya Allah, bahkan pernah beliau rawuh, kula pun budal waktu niku kula badhe ngaji ten daerah Banyuwangi. Akhirnya sopir kula niku ditelepon kali asisten kula, pangapunten abah kengken mandek sekedap soalnya Yai Lutfi pengen sungkem. Kira-kira dari rumah itu jarak udah sekitar 7 km. Diuber kali Yai Lutfi, mek perlu HP nyangoni aku tok. Masya Allah. Jadi kula rantos perjalanan kula pun perjalanan 7 km. Kula entosi niku ya kula mandap ya, kula mandap. Ya Allah, mboten napa-napa nggih, namung perlu badhe nyangoni kula mawon. Wis kadung king dalem niate silaturahim badhe sedekah. Kula pun budal ngaji niku. Digodak diuber. Iki Gus Zaki iki iso nyontoh ora iki. Iso nyontoh naga. Lek ya Fakhrul jelas gak iso Gus Zaki. Terus kula kemutan dawuh kiai kula, wong kuwi senajan alim kaya apa, nek gak loman gagal dadi kiai. Lek Kanjeng Nabi lek dawuh jahilun sakhiyun ahabbu ilallah, jahilun sakhiyun khairun wa ahabbu ilallah min alimin bakhilin. Aku terus eling iku Gus, ana wong goblok tapi loman iku luwih apik, lebih dicintai Allah daripada wong alim tapi meleki. Aja atek guyu, kok niku wis goblok meleki sisan. Allah. Wes. Loh, iki gak oleh suwe-suwe ngajine. Terus ngene, nyantai. Iya. Apane sing nyangoni kandel wis gak ono kok saiki. Iki paling kaya tipis ngono paling. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten niki uzkuru mahasina mautakum. Jadi sebutno critakno keapiane keluargamu sing wis mati, critakno apike, aja diceritakno eleke. Lek digeleki eleke kabeh wong ya ana eleke. Sapa ngomong critakno elekmu mau? Moh elekku gak kira tak critakno, tak jalukno sepuro nang Gusti Allah, ngono carane. Wes, sekali lagi kita iso direkom karo Yai Lutfi. Yai Lutfi kersa dadi anggota DPR kita kalau sampean-sampean jamaahnya, santrinya bisa melestarikan dan meneruskan perjuangan beliau. Nah, apa yang diwariskan oleh beliau? Banyak. Haliyah, amaliyah. Nah, yang paling ketok saya juga ikut titip adalah pondok pesantren. Mudah-mudahan Gus Zaki, seluruh keluarga dan zuriyah dari Allah yarham Yai Lutfi niki saged nerusaken perjuanganipun. Mudah-mudahan pesantren Nurul Ihsan Al Murtadha makin syiar, makin berkembang, makin barokah. Nah, nih kalau tak cerita dhisik. Kalau dirunut sejarahnya, pondok pesantren itu mulai dari zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam sampai diterusno tekan Gus Fakhrur, tekan
Yai Lutfi tekan sakniki Gus Zaki. Ya. Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam. Diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal-nakal, akhirnya kaum Ad dibinasakan oleh Allah. Gagal di Arab Selatan. Niki ayat Qur'ane, wa ila adin akhahum huda. Kemudian Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Utara, namanya Nabi Shalih alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Sama nakal-nakal, muokong-muokong, dablek-dablek, dihancurkan oleh Allah. Gagal di Arab Utara. Dan Nabi Hud serta Nabi Shalih ini nabi yang tidak menjalankan ibadah haji. Semua nabi dan rasul itu menjalankan ibadah haji. Kabeh nabi rasul iku ngelakoni ibadah haji kecuali Nabi Hud dan Nabi Shalih. Kenapa? Karena zaman Nabi Hud dan Nabi Shalih Ka'bah gak ono. Kate haji nanti nang tretes. Jadi pasca banjir zaman Nabi Nuh, Ka'bah diangkat sama Allah, dibangun kembali kan zaman Nabi Ibrahim bareng sama Nabi Ismail. Jadi masa Nabi Hud dan Nabi Shalih itu Ka'bah nggak ada. Makanya Nabi yang nggak pernah haji, Nabi yang nggak haji itu cuma dua, Nabi Hud sama Nabi Shalih. Alah tak cerita nom ini sama nyo, lo nggak longok gitu ya. Bangsa Arab Selatan gagal, bangsa Arab Utara gagal. Maka kemudian Allah mengutus Nabi la min kidul wala min lor, mengutus Nabi dari bangsa Arab Tengah, dipilihkan dari suku Arya, suku yang terkenal paling fasih lisannya, paling cerdas otaknya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Nabi pilihan itu adalah Ibrahim alaihi salam. Halo, ini dipilih dari bangsa Arya, bangsa Arab Tengah yang terkenal paling fasih lisannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Nah, setelah Nabi Ibrahim, nabi-nabi itu zuriyahnya Nabi Ibrahim semua, jalur dari Nabi Ismail dan jalur dari Nabi Ishak. Sehingga ma arsalallahu rasulan illa hasanal wajhi, Allah tidak mengutus seorang rasul pun kecuali berwajah ganteng. Dadi nabi kabeh ganteng-ganteng. Nah, saya ini al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewarisnya nabi. Tonton kiai-kiai ku lak ganteng-ganteng. Yai Lutfi ganteng, sampai putrane Gus Zaki ganteng, Mbah Yai Anwar An-Nur ganteng, putune ganteng, Anwar Zahid boleh aku kapan gak ngomong ganteng boleh. Anwar Zahid makasih. Lebih sayang. Mana aku kesempatan gue lihat paling ini gitu kok yo. Enggak. Wis tok wong iku lek wis dadi kiai, masih asline gak pati ganteng. Itu ada aura tersendiri, ngono lho. Lho, aku ki asline yo gak ganteng blas, tapi kan ngangeni wek. Loh, ngene lho Ra. Masih gak dadi syarat. Yo umume kiai ku ganteng, walaupun gak dadi syarat. Pemane sing tukang pengajian, tukang ceramah, wong iki gak kepengin ngrungokno omongane tok, yo kepengin nyawang raine barang. Walaupun gak dadi syarat. Lah nek gak ganteng ya apa? Ya gak apa-apa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ahsaikum walakin yanzuru ila qulubikum wan niyatikum. Yang dinilai Allah bukan wajahmu, bukan bentuk tubuhmu, bukan nasabmu, tapi hati dan niatmu. Lah iki dalile kiai sing gak ganteng.
Wes. Nabi Ibrahim punya anak dari istri Siti Hajar, namanya Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Haram di Makkahil Mukarramah. Punya anak lagi dari istri Siti Sarah, namanya Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Aqsa di Yerusalem di Palestina. Makanya Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nah, dari Nabi Ismail ini melahirkan bangsa-bangsa Timur Tengah, bangsa Arab. Halo, tak ngaji sejarah didik. Nabi Ishak punya anak namanya Yakub alaihi salam. Nah, Nabi Yakub ini yang melahirkan bangsa Bani Israel. Bani Israel ini bangsa wong pinter. Iya, bangsa wong pinter. Bahkan gudangnya Nabi itu Bani Israel. Pusatnya Nabi itu Bani Israel. Rata-rata Nabi itu berasal dari Bani Israel. Bahkan dulu kalau ada Nabi yang bukan keturunan Bani Israel, itu direbut sama orang Israel, harus jadi Israel. Jadi serakai Bani Israel itu bukan hanya urusan donya tok, sampai Nabi ya katanya dikuasai. Ojo sampai ono Nabi di luar Bani Israel. Maka sampai sekarang pun Bani Israel nggak pernah mau mengakui Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya duduk keturunannya Bani Israel. Serakai wong Bani Israel. Paham tak ya tidak ngaji ini? Jadi dulu kalau ada nabi yang bukan dari Bani Israel itu biasanya diambil menantu sama keluarga Bani Israel terus diboyong ke Bani Israel. Contoh Nabi Ayub alaihi salam itu nabine bangsa Eropa. Kemudian dipundut putu mantu sama Nabi Yusuf, diolehno putune Nabi Yusuf yang namanya Siti Rahmah. Akhirnya Nabi Ayub diboyong ke Israel, bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi lumayan wis tahu duwe nabi. Walaupun akhirnya kelangan nabi tapi bangsa Eropa wis tahu duwe nabi. Lumayan timbang Indonesia. Saben ono nabi mesti palsu. Indonesia itu setiap ono nabi mesti palsu. Saiki ngaku nabi, telung dinongkas tangkep polisi. Wes kesuwen iki kok. Nabi Yakub gadah putra namanya Aish. Nah, dari putrane Nabi Yakub yang namanya Aish ini melahirkan bangsa Amerika dan bangsa-bangsa Eropa. Jadi wong Jerman, wong Belanda, Inggris, Swedia, Prancis, Kolombia, wong Amerika, Eropa itu nasabnya jelas. Jadi dari Is bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim, jelas nasabnya. Sing gak patek jelas sih nasabnya wong Bulu Lawang. Iso-iso diurut munggah mendukung tutuk Raja Fir'aun. Iki tutuk Ratu Balkis iki ketok iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah. Runutan dari masjid. Lek Nabi Ismail mau dikai pusaka Masjidil Haram, Nabi Ishak dikai pusaka Masjidil Aqsa. Mudun sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, begitu sampai perbatasan dan memasuki kota Madinah, langsung beliau membangun masjid yang diberi nama Masjid Quba, dan itu adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan dan rutinitas Kanjeng Nabi bermalam mingguan. Ya Kanjeng Nabi niku yo malmingan, Bro. Rutin malam mingguan Rasulullah itu. Jadi setiap Sabtu sore Rasulullah itu pergi ke Masjid Quba, imma masyian
wa imma raqiban, kadang jalan kaki, kadang berkendara, naik kuda, naik onta. Kenapa Rasulullah tiap Sabtu sore malam Minggu kok mesti ke Masjid Quba? Karena beliau ngalap berkah dari turunnya ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa. Sehingga sholat 2 rakaat di Masjid Quba itu pahalanya sama dengan ibadah umrah. Kalau sholat 4 rakaat di Masjid Quba pahalanya sama dengan ibadah umrah 2 kali. Terus masuk ke jantung kota Yathrib yang sekarang jadi Madinah, Rasulullah membangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Dilanjut gak ini? Dilanjut gak ini? Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Nah ini kaitannya nanti dengan perjuangannya Yai Lutfi. Tak urut sih. Mbah ra dirungokno kok. Masjid Nabawi itu di Madinah. Namanya karo Madinah iku kulone Madiun. Berarti Madinah itu kulone Madiun. Aman teko Madiun ngulon terus. Becak paling ya 12 tahun tutuk kono. Masjid Nabawi di Madinatul Munawwarah yang di situ pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jasadnya dimakamkan. Rungokno ta? Tak dongakno kabeh muga-muga iso mrono. Mrono nandi tanganku nuding nandi. Wong aku mrono kok mrono iku ndi? Ya paling tidak bisa ziarah Makkah Madinah. Minimal menjalankan ibadah umroh. Saya nggak berani mendoakan jenengan ibadah haji. Soalnya haji sekarang itu agak berat. Ada syarat yang paling berat, bukan soal biaya, bukan soal duit, tapi syarat terberat orang haji sekarang itu adalah as-sabru bil antrian. Wong sing duwite akeh ae lho saiki. Haji langsung pakai visa furoda kemarin ya ruwet gak iso berangkat. Apa maneh sampean gak patek di duit ini. Lah nek reguler lho antriane wis sak ndukure 40 tahun sampai 70 tahun, 70 tahun. Saiki umurmu wis 65. Antri daftar reguler 70 tahun berarti meneh berangkat 120 tahun umurmu. Tutuk tah umurmu sakmono. Makanya aku gak wani ndongano sampeyan soalnya tak dongakno umroh ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang kalau masuk Masjid Nabawi yang menjadi target dan tujuan utama pasti raudhah. Pokoke lek nduk Masjid Nabawi sing digeleki pertama mesti raudhah. Endi sih raudhah? Endi raudhah? Mesti kepengin nang raudhah. Kenapa? Gini, jamaah sekalian, selesai membangun Masjid Nabawi, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Doanya linear. Tapi setelah beliau menentukan raudhah, tempat yang luasnya kurang lebih 16 kali 12 meter dengan sabda beliau, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Setelah menentukan raudhah, Rasulullah berdoa dengan doa yang sangat istimewa, dan itu doa diaminkan oleh malaikat Jibril, diaminkan oleh sahabat-sahabat yang utama. Allahumma ja'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini berkahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Sehingga Makkah dengan Madinah barokahnya lebih besar Madinah. Kenapa? Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Makkah ada Ka'bah, Madinah ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang andaikan bukan karena Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagat raya semesta tidak dicipta oleh Allah. Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Ibadah dengan ilmu lebih utama mana? Ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun wal amalu bidunil ilmi la yakun. Sama manggut-manggut ngerti ta artine? Lek goblok aja masak pinter malah bingung nang wong. Gak ngerti kok ngene iki. Bingung mau penceramah. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu
nggak diterima dan nggak sah. Fadlul alim 'alal 'abid kafadli ala adnakum, kata Rasulullah. Keutamaan orang berilmu dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan Rasulullah dibanding serendah-rendahnya kalian. Fadlul alim 'alal 'abid kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Keutamaannya orang alim dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama dibanding bintang gemintang. Halo. Halo. Lah beliau Allah yarham Yai Lutfi niku alim. Saya tahu persis. Alim beliau. Basul masail arek iki kalah terus. Golek takbir kalah terus. Jenengan yo kudu iso nerusno Gus Zaki. Aja sampai kalah karo abahe, kudu luwih hebat. Gus Fakhrul ambek Yai Anwar. Kalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kenapa Raudhah begitu istimewa? Karena di situ Rasulullah membangun pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mulang ngaji sahabat-sahabatnya. Di tempat itu Rasulullah membangun lembaga pendidikan. Ibu, bapak, jadi pondok pesantrennya Kanjeng Nabi itu namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman surga. Maka semua pondok pesantren di muka bumi ini besok pasti akan diangkat ke surga oleh Allah, termasuk Nurul Ihsan Al-Murtada. Terus wong sing tahu mondok nang pesantren insya Allah kabeh mlebu swarga. Amin. Sak wali santrine. Amin. Nek nyumbang. Enggak nyumbang juga iso. Termasuk orang-orang yang ikut berkontribusi dan berpartisipasi dalam perjuangan pondok pesantren, pejabat-pejabat yang ikut mendukung pondok pesantren, termasuk Kapolsek mlebu swarga. Amin. Nek nyumbang. Enggak nyumbang yo gak iso ndang. Zaman gak tau weruh ngono iku ta? Oh, iso. Ono don moro kabeh. Tapi wis keri-keri kabeh. Iki lho arek iki. Ayo katro. Kae enak sampean mari nyawang iku terus nyawang raiku. Berarti raiku mbok bandingno karo iku. Kang genah. Wong aku petentengan nerangno pondok pesantren ngono. Ora aku sing ngremot tak ceblokno raine. Gregetno. Diterusno tak gak ini. Jadi pondok pesantren itu mulai ada zaman Rasulullah. Sudah ada. Sudah. Rungokno ta? Ada sahabat Nabi yang la minal ansor wala minal muhajirin. Sahabat-sahabat yang bukan dari sahabat ansor, bukan dari sahabat muhajirin. Ini hidupnya di teras, di emper-emper masjid dan di pondok pesantrennya Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abdurrahman ibnu Sakhr yang kita kenal dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Halo? Nyawang iku maneh? Niki operator iki endel sisan. Malah didek-dekno. Terus aku gak digatekno gara-gara iku. Malah didek-dekno. Diterusno tak gak ini? Lendo ayat Quran iku lil fuqara illadzina ukhriju min diyarihim iku lho. Wis ta lah, ojo nyawangi ku ae. Sahabat-sahabat yang bukan dari kelompok Ansor, bukan dari kelompok Muhajirin. Ini kepala pondok pesantrennya namanya Abu Hurairah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten usah kursi. Sik kuat aku, pokoke aku geblak tanggung jawab arek iki. Wes, kuat aku. Yo gak ilok ono Habib, ono kiai-kiai aku dikon metingkring nang kursi. Wis gak sak kuatku pokoke.
aku. Oleh gak suwe aja disalahno, Gus. Yo meneh kapan-kapan maneh. Yo oleh nyelameti Gus Fakhrur ngono meneh kapan. Yo antri sih Gus, antri. Kabeh aku barang yo tapi yo sampean disikan. Wong cek gak wedi nang mati ngono lho. Cek gak wedi lapo wedi wong kabeh yo kate mati kok. Ngono lho. Anggit mulai umur dawa mesti apik ngono ta. Umur dawa nek kakean dosa kaya endi ya wonge teko tagak iku. Gawe apa cuma oleh dawane tok ngono lho gawe apa. Mangkane Yai Lutfi berangkat disikan, moh kesuwen nyawang rupamu blenger wis. Timbangane nunggu wong-wong kakean dosa aku tak berangkat dhisik. Iya, wong nek wis alim parek nang Allah nek ndonga ngono. Allahumma ahyini in kana al-hayatu khairan li wa amitni in kana al-mautu khairan li. Meneng oke. Wong nek wis parek nang Allah nek ndonga, ya Allah hidupkan aku kalau memang hidup itu lebih baik bagiku dan matikan aku jika kematian itu terbaik bagiku. Wani sampean ndonga model ngono. Kira wani nek ya Lutfi wani, Gus Fakhrur gak wani. Wong ndonga tok ki umurona sik wis dawa-dawa terus kate lapo. Wong lagi sakmene wis oleh wedok loro. Wong nek didawakno iso dadi tekan papat barang ngono. Ngono mau boloku. Ya Allah ya Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, santrine Kanjeng Nabi niku teko ado-ado. Ana santri teko Romawi, Banyuwangi. Gurung ana waktu iku Banyuwangi. Gurung sih Romawi kok Banyuwangi. Saiki dadi negara Jerman, namanya Suhaib Ar-Rumi. Teko Jerman yo mondok nang Madinah nang gone Kanjeng Nabi. Ana santri teko Iran, teko Persia namanya Salman Al-Farisi. Teko Iran mondok nang gone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Sudan Afrika, Bilal bin Rabah mondok nang Kanjeng Nabi. Makanya kiai diarani kiai serius, kiai temen. Iku nek santrine teko ado-ado. Tonton kiai-kiai alim, mesti santrine teko ado-ado. Mbah Anwar An-Nur, santrine mulai Sabang sampai Merauke, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi. Arek iki kari nerusno. Opo gak iso kari nerusno? Makanya sing kiai temen yo Mbah Anwar. Lenek iki kok rodok kiai ngono ae. Wong kari nerusno tok. Ayo tuh Pak ngrintis iso dhewe, ayo. Iso tagak kaya mbae. Mangkel yo wis kok. Kiai ku nek kiai temen, santrine teko ado-ado. Lungono to? An-Nur Bulu Lawang. Santrine teko ado-ado. Sa Indonesia, bahkan ada beberapa dari luar negeri. Ploso, Lirboyo, Sarang, Langitan. Kiai-kiai sing temen niku. Santrine mesti teko ado-ado. Iki lek ana kiai santrine lagi lingkup rong RT. Ojo kesusun aku kiai dhisik. Iku lagi rodok kiai ngono. Kadang duwe santri lagi lingkup. Jalan gini. Jadi disuwuk Gus Fakhrur mati.
Ya wis apa ngandel ae aku ngandel. Ngandel ae. Lamun mandi yang bae sing mandi gak kira ngene. Dah. Istri Nabi yang diajak ngasuh pesantren itu Sayyidah Aisyah. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan inna habban nisa ilayya Aisyah wa inna habbar rijal ilayya abuha. Wanita di dunia ini yang paling aku cintai adalah Aisyah, dan laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena kecantikannya? Bukan. Memang Sayyidah Aisyah itu cantik luar biasa, sampai Rasulullah punya sebutan khusus untuk beliau, Humairah, yang putih kemerah-merahan, cantik luar biasa. Aisyah itu saking cantiknya, cara kene no endi yo, saya coba. Lapo tuwek ngacung yo. Tuwek. Mbah bro. Iki ganggu tok ae operator iki. Sik endi ya Aisyah iku? Gambarannya sik. Kene tuwek-tuwek tok iki. Kanok. Sorry, gak ada yang level. Ya gak ada yang level sama Aisyah. Aisyah dibanding no buruk-buruk ngono iki. Gak ada yang cantik luar biasa. Tapi bukan karena itu Rasulullah paling cinta. Kenapa? Karena Sayyidah Aisyah itu di samping istri, beliau juga sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari Ummahatul Mukminin, istri-istri Rasulullah yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Sayyidah Aisyah. Dah, Kanjeng Nabi mulangi para sahabat. Para sahabat dua santri namanya tabi'in. Sampai level tabi'in ini didawuhaken farubba muballighin au'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing dikandani luweh iso madai ilmu, luweh iso nampung tinimbang wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Tabi'in gak krungu langsung teko Kanjeng Nabi tapi dikandani sahabat. Jadi banyak tabi'in yang lebih bisa menampung ilmu daripada generasi sahabat. Maka para santri kalau jenengan jeli, disiplin keilmuan itu adanya pada masa tabi'in. Ilmu qawaid, ilmu usul fikih, ilmu nahwu. Sahabat masa kenal nahwu. Sampeyan tahu krungu ana hadis Abu Bakar Siddiq bahas tamyiz, bahas maf'ul mutlak, bahas hal. Enggak ono. Kok gak ngerti ya dijak bahasan nahwu ya. Wis gak ngerti ya wis. Nah, terus wis modern sampai ke Indonesia, dibawa oleh para wali kira-kira abad ke-14. Ya walaupun abad ke-10 itu udah mulai ada bibit-bibitnya, tapi pergerakan Islam di Indonesia masuk ke Indonesia itu dalam catatan sejarah abad ke-14. Jadi agak telat ya, mlebune Islam nang Indonesia iki rodok telat dibanding ke negara-negara lain. Islam udah masuk ke Spanyol, ke Rusia, ke Eropa, ke Afrika itu abad ke-7 udah masuk. Ke Indonesia telat abad ke-14. Makanya nang Indonesia iki lek ono acara apa-apa kok telat, itu sesuai dengan fitrahnya sejarah. Semakin telat semakin Indonesia, lek gak telat gak Indonesia. Ono kiai diundang jam 7, tekoe jam 9, Indonesia banget. Apa maneh wong NU? Apa maneh NU? Undangan Basul Masail jam 8, prakteke mari asar. Semakin telat semakin NU. Kiai NU diundang kok gak telat, gak pantas. Loh ini karena masuknya Islam ke Indonesia ini telat. Makanya Indonesia ini apa-apa ya telat. Kemajuan ekonomi telat. Teknologi telat. Olahraga wes. Nah, Mikel wis mati ping pindho wisan. Islam udah masuk ke Spanyol abad ke-7 dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Adik-adik santri sampean kalau ngaji nahwu Nazm Alfiyah. Iku duduk karangane wong Bulu Lawang. Sopo sing ngarang Nazm Nahwu Alfiyah iku?
Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalus iku mana? Malang jare. Daerah kopi kono ah. Ndampit itu. Spanyol. Jadi Imam Ibnu Malik sekarang Alfiyah itu Spanyol, negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Atletico Madrid. Apal kulino purpuran. Halo. Halo. Nah, jadi Islam udah masuk Spanyol abad ke-7. Gitu. Makanya ada ulama besar di bidang ilmu nahwu itu tadi, Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jayyan itu kota di Spanyol yang dulu menjadi pusat perekonomian, namanya Jayyan. Masuk ke Indonesia jadi Giant. Jadi mall jenenge Giant. Lah mergo Islam nang Spanyol buyar, makanya nang Indonesia Giant yo buyar sisan. Saiki wis ono Giant. Gak ngandel ya wis. Islam udah masuk ke Iran abad ke-7. Abu Ubadah Ibnul Jarrah yang membawa. Makanya adik-adik santri sama lek ngaji kitab Fathul Qarib, itu karangannya Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu mana? Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Dan Asfihan ini kota yang paling ditakuti sama Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengintai Amerika itu selalu dihadapkan ke kota Asfihan. Karena di Asfihan ini ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Jadi Amerika, negara adidaya, superpower katanya menjadi polisinya dunia, iku wedi ambek nuklir. Kalah ambek wong Indonesia. Nuklir mlebu Indonesia dipangan ambek wong Malang. Bakso nuklir. Ono bakso granat. Makanya aja kuatir Amerika gak kira wani ambek wong Indonesia. Indonesia panganane keren. Bakso nuklir dipangan, bakso granat dipangan. Nduk Surabaya ono rawon setan. Lho temen sambele ae sambel mercon. Ayo coba wong Bulu Lawang tongseng lho dimplok. Molen ya doyan. Coba ibu-ibu sore-sore ngledesi jajan ditakoni, sampean mangan jajan apa be? Kopeng gajah. Kopeng gajah iki kletis yo. Gak kira wani Amerika ambek Indonesia. Gula ae batu pasir. Coba. Woi sakti-sakti yo. Wes. Islam udah masuk ke Afrika abad ke-7 ketika Amr bin As diangkat jadi gubernur Mesir. Mbok tak ceritani ngene-ngene sampean yo gak paham kok. Ya terus masuk nang Indonesia sampai zaman penjajahan. Para kiai dan para ulama lah yang mampu mengobarkan semangat juang melawan penjajah. Dulu yang membakar semangat patriotisme, semangat perjuangan untuk melawan kolonialisme, angel men ngomongnya, melawan penjajahan itu para ulama, para kiai, ijen dan polisi gorong ono. Duh, kenapa kiai yang mampu membakar semangat perjuangan? Gini loh, karena kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah umat. Segala problem keumatan bisa selesai dalam tingkat kiai. Wong biyen iki masalah opo ae marane nang kiai. Nggih napa nggih? Duwe anak nakal yo mara nang kiai. Yai nyuwun anak kula niki disuwuk yai. Nakale 17 derajat iku. Mari ngono karo yaine, wis kono jukokno banyu kolah wudune santri ngono tak Fatihane, ombekno anakmu. Waras nakale. Piyen ngono? Yai bojo kula niki meteng wis 10 wulan kok. Gorong doboli sikan. 10 wulan gak lahir-lahir. Nyuwun suwuk yai cek nang lahir. Akhire kene. Banyu sak gelas disuwuk pendobolan. Ngono banyu diombekno ya perotot lahir temen. Piyen ngono kok. Wong biyen masalah apa ya mara utange akeh mara nang yai. Yai utang kula kathah yai. Iki wayahe ditagih yai, dalan kene. Kula njaluk donga yai supaya
Wong sing kula utangi niku lali cek gak nagih. Ambek kiai ini dikai ijazah. Wis gampang wacana ayat kursi. Wacana ayat kursi engko kapan tepak ayat mandalladzi yashfa'u 'indahu. Wacan sing dawa karo bayangno wong sing kon utangi. Mandalladzi yashfa'u 'indahu. Bayangno wong. Insyaallah lali gak kira nagih. Iku nonton metentenge duwe utang iki. Kate dipraktekno. Ayat kursi sik gorong mandi tambahi ayat meja. Biyen apa-apa maro nang kiai kok. Utang akeh maro nang kiai. Yai, bojo kula cerewet yai. Wis kula niki serba salah, nduk omah diomeli, gak nduk omah diomeli, kerja salah gak kerja salah. Kula njaluk donga sing kena digawe mbungkem cangkeme wong wedok. Wis gampang wacana iki, cilika cilikem, bumi mengo cangkeme bojoku mingkem. Sebolno cangkeme lek tepak wong turu. Dikei ae padahal kiyaine sik tas dicelatu bojone. Oh nek gak tau dicelatu bojo iki gorong kiai jenenge. Biasa. Iki yang blenger dicatu bojo, tapi yo mbok kok sik iso lemu sikan. Biyen masyarakat itu duwe keperluan nopo moro nang kiai. Biyen. Saiki kiai mulai ditinggalkan. Anak nakal sekarang larinya nggak kiai ke psikiater. Kiai gak payu tuh. Duwe bojo mbok tua wis 10 wulan lebih kok gak lahir-lahir, gak moro kiai saiki. Rumah sakit dokter spesialis. Spesialisnya iku jenenge SPOG, spesialis ogok-ogok. Itu SPOG. Saiki wong utange akeh, gak moro kiai, gak koperasi simpan pinjam. Soalnya wong-wong ngerti lek kiyaine dhewe utange akeh. Kiai wis mulai ditinggalkan saiki. Makane ojo salahno lek kiai dadi tim sukses. Kiai cerdas iku. Soalnya wis gak pati dikanggono ambek masyarakat. Wong kula niku winginane kena pandemi. 2 tahun gak ono undangan balas, Bos. Duh, maren iki lek diterus-terusno. Padahal santri sing melu aku 1.500-an gratisan mangan kabeh. Iki lek pandemi terus yo opo iki aku. Aku wis duwe rencana iki sampai pandemine gak entek-entek, kate ndukun aku. Oh, rambut wis mulai tak gawano, Bos. Donga-donga sak ungkali maneh wisan. Wis pokoke pandemi gak mari-mari ndukun aku. Soalnya nang Indonesia itu dukun prospeknya cerah. Lha iya wong Indonesia iki prinsipe. Kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah donga menang donga. Lha wong Indonesia lah ngono tingkat prinsipe. Kalah donya menang donga. Kalah umuk menang suwuk. Kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah rupa menang dupa. Kalah rupa-rupa bongko. Kalah rupa-rupa lho kudu ana menang siji-sijine yo. Aduh gak mari-mari. Wes. Mau iya. Modun lho. Lho para pejuang itu banyak ulama, pahlawan-pahlawan nasional, kiai-kiai. Anggite. Sorry Dan. Lah peristiwa 45 sing mateni pimpinane tentara sekutu Jenderal Malabi dudu polisi, dudu tentara. Santri. Aku roh dhewe pas nonton filmnya. Lho film kan yo fakta sejarah loh. Lho teko ndi lek gak teko film, wong aku yo gak menangi padha karo sampean kok. Modele lek tak omongi kok yo gak percaya ae. Wes, para wali berjuang nang Indonesia yang lewat pondok pesantren dirintis Kanjeng Sunan Ampel, As-Sayyid Maulana Rahmatullah. Santrine Mbah Sunan Ampel niku mirip santrine Kanjeng Nabi, macam-macam. Ono santri putra kerajaan Sriwijaya, namanya Sayyid Husain, Adipati Terung. Ono terong. Oh, kopeng jalur disogro tak listrik ini. Sayyid Husain.
Ono santri putra kerajaan Majapahit Sayyid Hasan Raden Fatah yang akhirnya jadi raja pertama Islam di Demak Bintoro itu. Ono santri putra ulama ternama, putrane Maulana Ishaq, namanya Raden Paku Sayyid Ainul Yakin, yang kemudian menjadi Sunan Giri. Ono putrane piyambak Maulana Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Sayyid Qasim Sunan Derajat. Ono santri sing mantan rampok, mantan begal, mantan maling, Raden Syahid Brandal Lokojoyo, sing akhirnya jadi Sunan Kalijogo. Ini sering saya sampaikan, arek nakal kecekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijogo. Lek kecekel wong sing gak tepak dadine Sunan Jogo Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Loh, para kiai, para ulama di Indonesia ini bikin pergerakan, jalurnya dua, apa? Satu masjid, dua pondok pesantren. Semua. Iki sajane tak terangno kabeh tapi yo kesuwen. Gak milorun cerewet. Yo kakean. Pokoknya jalurnya dua itu, masjid dan pondok pesantren. Terus mencetak kader-kader ulama. Dan maaf ya, pondok pesantren ini satu-satunya lembaga pendidikan yang sesuai dengan fitrah keindonesiaan. Ada satu nilai yang tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga yang lain, namanya al-hikmah wal barokah. Ngapunten ya, para pendiri negeri ini, para perintis negeri ini, banyak yang lahir dari pondok pesantren. Jadi pondok pesantren itu melahirkan tokoh-tokoh besar, melahirkan pendiri-pendiri republik ini. Pendiri republik ini banyak yang besar dari lembaga yang pendidikan karakternya adalah kitab Ta'limul Muta'allim, Sulamut Taufiq, Bidayatul Hidayah. Sementara pendidikan-pendidikan yang dibilang modern melahirkan dua, satu doktor, dua koruptor. Gara-gara terus mau ndak ono sing tersinggung. Yo, coba pejuang-pejuang kiai-kiai, ono kiai Imam Bonjol, ku kiai, ono kiai Mojo. Pondok pesantrennya besar, santrinya banyak. Ono kiai Sentot Ali Basya Prawiro Dirjo. Ono kiai Pangeran Diponegoro. Nama aslinya Abdul Hamid, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Makanya fotonya jubahan numpak jaran udeng-udengan. Sampeyan tahu ono gambare Pangeran Diponegoro nggawe helm. Niku satria baja hitam nih. Ancene kiai. Kok mbok guyu? Serius aku. Mangkane yo di awal-awal, waduh waktunya wis gak nyukupi. Nggih, di awal-awal kemerdekaan Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantoro ketika menghadap Presiden Soekarno dimintai saran, dimintai pendapat. Apa pendapat Bapak sebagai Bapak Pendidikan Nasional untuk kebaikan generasi bangsa ini? Saran beliau apa? Wahai Paduka Presiden, Panglima tertinggi Angkatan Bersenjata, Sang Putra Fajar, Sang Proklamator, jangan pernah meninggalkan pondok pesantren, jangan pernah menganaktirikan kiai dan ulama, jangan pernah menomorduakan madrasah dan pondok-pondok pesantren. Kenapa? Karena cikal bakal negeri ini adalah pondok pesantren dengan ulama dan para santri-santri. Makanya rungokno, pondok pesantren melahirkan kemerdekaan, kemerdekaan melahirkan sekolah, sekolahan sampai perguruan tinggi. Jadi sekolahan, perguruan tinggi iku putune pondok pesantren. Makanya kapan ono pejabat kok gak gelem apik karo pondok pesantren, mesti kualat.
Yakin kualat. Lho akeh pejabat sing kualat karo pondok pesantren ndak pirang-pirang. Gak usah tak sebutno jenenge. Kapolsek diundang pondok kok gak teko, kualat. Lah wis kok. Moh. Iki cita-citanya Yai Lutfi yang harus dilanjutkan oleh Gus Zaki dan keluarga. Ya, beliau kepingin mencetak santri yang kalau Gus Fakhrur tadi membahasakan solihin solihat. Jadi kalau dijabarkan ya yang komplit lah. Baik secara IQ, EQ maupun SQ. Intellectual quotient, emotional quotient dan spiritual quotient. Kau ngerti lah. Makanya pertama, ayo ditirok nih bareng pertama. Rijalul ummah. Sekali lagi, Rijalul ummah bareng. Rijalul ummah. Community leader. Community lemper. Mimpin umat itu angel. Kiai ulama itu pemimpin umat, pemimpin masyarakat. Dan mimpin umat, mimpin masyarakat itu sik gampangan mimpin santri. Lek mimpin santri itu gampang. An-Nur 1 12.000. Gus. Berapa santrinya, Gus? Wis to, An-Nur 1 iki misale santrine kok 12.000. Gampang mimpin santri 12.000. Kiyaine dawuh ngetan 12.000 santri ngetan kabeh, gak ono sing wani ngalor ngidul ngulon. Wong kiai nduk pondok iku koyo remote. Loh ya karena di pesantren itu adalah departemen tertinggi yang ditakuti semua santri, namanya departemen kualat. Mimpin santri itu gampang. Santri 12.000, kiyaine kok perintah, santri ngidul kabeh. 12.000 santri ngidul kabeh. Sitok gak ono sing wani ngalor, gak ono sing wani ngetan, gak ono sing wani ngulon. Gampang mimpin santri. Gampang. Tapi lek mimpin masyarakat angel, jangankan ribuan. Mimpin wong Bulu Lawang 10 ilo angel. Apa maneh wayah pilkada. Gus Fakhrur iki dawuh. Rek. So pilihan iki yo milih calon nomor iki. 10 diomongi Gus Fakhrur, sing 7 bantah. Sepurane Gus, aku wis oleh ndum-nduman teko kono kok. Kok yo gak milih ngono. Gundulmu. Angel anjene, mimpin masyarakat, mimpin umat iku angel. Angel wis angel. Lah kiai iku yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Makanya harus punya jiwa ar-ra'i, kudu duwe jiwa among. Nek dalam tembang ilir-ilir itu diungkapkan dengan cah angon. Kiai kudu iso ngemong nang masyarakat, kudu iso angon masyarakat. Lah angon niku mengetutkan. Ngetutno lho. Lah namanya mengetutkan iku nang burine. Ibarat angon wedhus. Angon wedhus iki kudu nang burine wedhuse. Sampean tau weruh wong angon wedhus? Mesti nang burine wedhuse. Lek apan wedhuse mlakune wis tepak wis bener dijarno. Engko lek gak tepak baru digetaki. Iku angon. Lah nek nduk garepe wedhus dudu angon niku blantik. Wedhuse manut gak manut diseret sampai melek-melek gulune ketekek gak ngurus. Makanya sampean lek milih pemimpin niku pemimpin sing iso angon aja ngelek pemimpin blantik. Ketekek sampai melet-melet kon lek pemimpinmu belantai. Duh, soalnya ngomong masyarakat kudu iso ngetutno senengane masyarakat apa ditutno nanti disisipkan nilai-nilai Islam secara perlahan-lahan. Contoh sederhana, masyarakat zaman dulu senengane gending-gending. Para wali pejuang agama menciptakan gending-gending yang disisipi nilai-nilai keislaman. Terciptalah gending kayak cublek-cublek Banterono, cublek-cublek
gundul-gundul, turi-turi, sluku-sluku. Sampai saiki saya udah hafal. Diomongi kok. Woi. Woi. Oh, lek anak cek bekti nang wong tua, diulangi donga, Robbi ghfirli wali walidayya. Gak iso muni wali walidayya. Angel akhirnya lek nyelameti arek cilik, Robbi ghfirli wali gaekno simbol jajani wali. Gak ngandel yo wis. Kate syamir khairan fatlukil bagha repot, Semar Gareng Petruk. Yo sampai sering saya sampaikan. Ojo kalah karo kodhok. Kodhok iku lek dikai nikmat ngaji. Nggih ta Yai. Lho gak percaya. Tonton rungokno nduk kali kapan kodhok mari dikai udan. Ngaji. La in syakartum la azidannakum wala in kafar. Lho kodhoke ngalih mrene. Oh. Nyonto tawon. Lho wong kok dikongkon nyonto tawon sih. Tawon uripe zikir tok. Tonton lek mabur iku krungu mulame. Padahal iku zikir tawon iku. Allah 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 Allah. Nyebut Allah. Gak percaya nyekelo setuk templekno kupingmu. Rungokno. Engko lak mesti Allah. Ngomong iki kok. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja yang ada di langit dan bumi bertasbih memahasucikan Allah. Itu diimplementasikan, diekspresikan oleh binatang yang namanya bebek. Bebek itu selalu bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Krungu mak. Asli subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jangan del ya wis. Wara kok. Kon lek dikai nikmati syukur aja kalah ambek sapi. Sapi mari dikai mangan, dikai ngombe, syukur. Alhamdulillah. Ayo ngomong apa persis? Enggak kok didik haram, syirik, bid'ah, haram, syirik, bid'ah. Wong iki kapan ngono iki ketara ngopine kurang kentel. Asli kurang adoh ngopine. Makanya pertama iki dhisik. Wis, ringkes-ringkese. Yang kedua. Iku lho mentelengi aku ae. Tirono Rijaluddin. Ayo. Spiritual leader. Bahasa Arabmu. Kok soal-soal ngiler. Punya daya spirit, punya nilai kekuatan. Ini batiniah lho. Sorry yo, kiai-kiai mbiyen lek dibanding karo wong pinter-pinter saiki gak ono apa-apane. Ngapunten-ngapunten. Kiai mbiyen nek mulang dibanding dosen-dosen saiki lek muruki mahasiswane, kalah kiai mbiyen. Oh, dosen-dosen saiki sing titele S piro iku sampai SP 13 ta piro iku. Enak-enak lek mulang. Kiai-kiai mbiyen kalah nek urusan ngono iku. Sorry, tapi maaf. Asarnya pengaruhnya dalam membawa perubahan kebaikan kepada murid-muridnya kan apa-apa nih wong pinter-pinter saiki. Kenapa? Spiritnya lemah. Niki biyen kadang mulangi gak cetha blas, Bu. Mulang nang gremeng gak cetha. Kitab khatam lho didol neh payu. Ngaji khatam yo kitabe didol maneh payu. Lek gak ono sasane blas. Santri kate maknani kate ngesai yo apa wong kiyaine lek mulang koyo pendekar Shaolin ngono. Tapi santrine hebat-hebat ayo. Ilmune kok manfaat, kok barokah. Kadang kiyaine wis sepuh. Maaf, pandangannya udah agak kabur. Gawe kacamata kawandel koyo toples. Kacamataan ndwingkluk kitabe wis lawas ate mblobor sisan. Nek injong gileng sampe nyureng-nyureng maca balah nang santrine. Wal jamalu
utawi untu. Onto dimaknani untu. Santrine ono sing duwe sasan, dielingne mbek santrine. Onto Mbah Yai. Lah iya, onto sing duwe untu. Jadi Yai kan nyomokal. Jamal kuwi onto sing duwe untu. Lek gak duwe untu jenenge nakoh. Iki Yai aja sampai kalah. Ngono. Wal jaradu lan lawang. Walang Mbah Yai kok lawang. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula Mbah Yai. Ha iya, ula sing gedene sak alu. Lu ngono ku santrine kok hebat-hebat, ilmune manfaat. Ayo coba. Mergo iki lho, daya spirit yang memunculkan al-hikmah wal barokah. Kadang-kadang kiyaine mulang lho gak paham. Ono lho kiai mulang gak paham. Apa ditakoni karo santri, ojo kakean takon, rungokno ae barokah-barokah. Padahal dekne gak paham gak iso nerangno. Alasane barokah. Ojo kakean takon, kasratus soal alamatus sial. Nek kakean takok gare sial kon. Kaya Bani Israil ae to, gak takok gare turun adab. Padahal kiyaine gak iso nerangno. Ojo kakean takon, rungokno ae barokah-barokah. Sorry ya, rahasiamu tak bongkar. Tapi nyatanya yo barokah temen. Ngono lho Bu. Ini kelebihan pondok pesantren. Nah, yang terakhir. Ya kapan-kapan lek diundang maneh tak terangno. Iki wis suwi kok. Rumangsane ngadeg terus gak kesel ta. Ayo takono bojomu ngadeg terus kesel ta gak? Rijalul fikr bareng intelektual leader. Wes mbok sak arepmu. Pesantren itu pusat keilmuan. Sorry saudara-saudaraku, saudara-saudara saya, orang-orang pinter yang bukan alumni pondok pesantren, orang-orang pinter yang di luar lembaga pondok pesantren, maaf, saudara memang boleh pinter, tapi maaf, jangan pernah merendahkan santri, jangan pernah merendahkan anak-anak pesantren. Santri ini ketoke ngelumbruk ketoke gudiken, kukur gitar ya, pakaiannya morot modol, tapi ilmunya jangan diremehkan. Kenapa? Karena ilmunya santri adalah ilmunya Rasulullah, sanadnya nyambung sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan pernah diremehkan. Sorry saudara-saudaraku, orang-orang pinter yang penjenengan nggak pernah mengenyam pendidikan di pondok pesantren, nggak pernah mengalami suka dan duka hidup di pesantren. Sorry, jangan pernah meremehkan pondok pesantren. Kadang-kadang ngapunten, mungkin jenengan sering kepireng, sering kepireng saya ngomong, rungokno to, sholat subuh itu yang bener, nggak usah pakai kunut. Yang paling sahih hadisnya mutawatir, yang nggak pakai kunut. Sorry, kami orang-orang pesantren punya dalilnya. Kami juga tahu kok dalilnya subuh nggak pakai kunut. Kami juga punya dalilnya subuh pakai kunut. Cuma disiplin keilmuan kami mengharuskan kami subuh pakai kunut, dan kami menghargai saudara yang subuhnya nggak pakai kunut. Dikira arek pondok gak ngerti dalile subuh gak ada kunut. Yang ngerti wong pondok gudange dalil loh. Ngerti dalile subuh gak ada kunut, ngerti dalile subuh sing gawe kunut, tapi sanad keilmuan dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami pakai kunut. Guru-guru kami, kiai-kiai kami nyambung ke Rasulullah. Tarawih itu yang benar 8 rakaat. Bentar, kita anak pesantren tahu dalilnya tarawih 8 rakaat, kita juga punya dalilnya tarawih 20 rakaat, kita juga punya dalilnya tarawih 36 rakaat, tapi gak kira payu ndek bulu lawang.
Dikira gak ngerti yo. Ngerti arek pondok dalile tarawih 36 rakaat yo ngerti. 20 rakaat yo ngerti. 8 rakaat yo ngerti. Sanad dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami untuk tarawih 20 rakaat dan kami sangat menghargai panjenengan yang tarawihnya 8 rakaat. Hargai pula kami yang tarawihnya 20 rakaat. Ngono, Bro. Arek pondok iku sate dalil. Al hasyarat kulluha halalun. Kegermetan kabeh halal. Ngerti dalile kok dianggap ora ngerti dalile. Salat subuh dikosori loro dalile. Aja guyu. Arek pondok dilawan. Sing gak ono dalile iki maghrib dikosor gak ono dalile. Ya apa sak rakaat setengah ngono ta. Makane zaman ojo atik titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Iki gak ono zaman Kanjeng Nabi bid'ah. Untumu ya bid'ah. Untumu gak ono zaman Kanjeng Nabi kok. Makanya lek cara Imam Syafi'i bid'ah itu ada 3. Ada bid'ah wajibah. Ya oke bid'ah, tapi wajib. Contoh, membukukan Al-Qur'an. Bid'ah zaman Rasulullah nggak ada Quran dibukukan. Bid'ah tapi wajibah. Bangun madrasah diniyah, madrasah pesantren. Bid'ah itu zaman Kanjeng Nabi gak ono bangunan model ngene-ngene iki. Tapi wajib. Mempelajari nahwu. Bid'ah itu zaman Kanjeng Nabi gak ono nahwu. Tapi wajib. Soalnya tanpa nahwu nggak bisa memahami Al-Quran dengan benar. Paham? Ono bid'ah sing muharramah, bid'ah haram. Contoh, aku ki ahli sholat, yo ahli sholat, yo ahli sholat. Tapi lek mari asar, ojo ba'diyatal asar. Kesaged pening ujune. Lek mari subuh, ojo ba'diyatas subuh. Aku ki ahli poso, hobi puasa. Oke, sampean ahli poso ya ahli poso. Tapi nek riyo, yo ojo poso. Paham? Ono bid'ah sing makruhah. Iki makane pentingnya ngaji, pentingnya Yai Lutfi ngerintis pesantren. Gus, terus nih Gus. Santri-santri rungokno. Bid'ah sing makruh. Contoh, sampean bangun masjid, sampean ukir wapi, kapien sampai ganggu kekhusyukane wong salat. Akhirnya gak eleng pangeran nonton ukiran. Makane sampean yang ngono lek gawe mukena salat jamaah iki biasae, aja kakean bordilan. Saken makmum sing nang burimu. Allahu akbar kabir walhamdulillah. Siapi bordilene. Nah, di saya iku tukune Allah. Iku mesti online niku, mesti online. Allah liman hamida nonton do Instagram mesti dene oleh toko iku. Iku makro. Ayo, salat gawe pakaian sing macam-macam kakean tulisan niku ya makro. Ora nom-nom rungokno. Soalnya aku tahu ngono iku. Nduk garepku ngono arek enom salat kaosan. Lho tulisane iku sing maca iki gendeng. Lah sing maca tetep aku. Kowe kudu tak jongkrokno. Coba. Lah pondok pesantren ini pusatnya keilmuan. Makanya santri iki ketoke ngono-ngono iku. Tapi lek dites IQ, dites kecerdasan, gak kira kalah. Iki kalau kulino dilatih kok. Iki maf'ul mutlak tahal. Dilatih kok. Kulino ngapalno, kulino diasah otaknya. Ojo cilik ati sampean, santri-santri. Kapan-kapan lek aku diundang maneh tak terangno kapan-kapan. Wes iki tutuk jam 11 kok. Sangkingane subhanallah saya kenal baik dengan beliau Allah yarham Yai Lutfi Abdul Hadi. Sebagaimana yang disampaikan oleh Gus Fakhrur tadi dan saya juga menjadi saksi bahwa beliau orang sangat baik. Beliau alim, beliau abid, beliau arif dan jelas nyata-nyata tinggalan dan warisannya pondok pesantren. Terus nih Gus Zaki ya, terus nih perjuangannya abai ya Lutfi gak ninggalno perusahaan. Duwe perusahaan apa? Gak duwe utang iki biyen. Ate mbae jenenge Anwar lho. Ate ndongakno aku iso keliru mencelat nggone mbae. Ayo, gak kira wani soalnya jenengku padha karo jenenge mbae. Ayo misalnya aku ditungakno, muga-muga Anwar kere ngono misalnya. Ya nek Anwar aku, lha nek Anwar sing nomor 1 ayo. Mbane ditungakno ae. Allah. Mangkane dia apa-apano gak kira wani. Iki putuku iki ngono. Dari segi nama. Nyembah ngapunten sangat, nyembah ngapunten nggih ditungakne Gus Zaki ini. Kuat, hebat. Nurul Ihsan Al Murtadha makin jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Yai sudah memberikan ilmu yang luar biasa. Masih Gus Fahrul baru kali ini kula ditonggon Gus Fahrul gojol kententekan mek guyu kemekalan tok ngoten ya. Untuk menghibur hatinya Gus Fahrul sing dientek-entekno kali Anwar, saya mohon penutupnya doa sebagai ketua PBNU. Monggo. Mboten Habib kawane. Wah, tahu. Habib. Kene. Mboten. Ana tabaruk sama antum. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عجل ما في علم الله صلاة وسلاما دائما وعلى آله وصحبه وصلي وسلم على يوم الوجود هذا اليوم وفي كل يوم وفي الجو معه سرا وجهرا والتن والأخوة وعلى آله وصحبه وصلي وسلم على صلاة تغفر بها الذنوب وتصب القلوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك وصلى الله على الفاتحة. Matur nuwun atas kehadirannya, matur nuwun atas doa-doanya untuk almarhum dan seluruh keluarga. Kami haturkan terima kasih, monggo pulang dengan tertib. Insyaallah kalau opo-opo kami iringi dengan salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Joko tingkir ngombe dawet, jadi pikir marai Muhammad. Tuku dawet ning prapatan, timbang Muhammad ayo sholawatan. Timbang Muhammad ayo salawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Cili-cili diulang ngaji seyen gede supaya ngerti iku gampang syarate asal nurut karo gurune. Asal nurut karo gurune. Agama Islam agama suci, wong gak sembayang bakal rugi. Rugi dunya ora apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Rugi